Bormár mazé paramilitary force asé dé 50,000, Bangladecót asé dé 8-8 lak, Bangladecór mazé boóut beci asé Bormáttu bari. Bormár mazé active military personnel asé dé 4 lak, Bangladecór mazé asé dé 2,04,596 zon. Bormár mazé combat tank asé dé 664 gán, Bangladecór mazé asé dé 620 gán. Self propelled artillery asé dé Bormár mazé 190, Bangladecór mazé asé dé 54 gán. Armored vehicle Bormár mazé asé dé 1587 tán, Bangladecór mazé asé dé 2000. Submarine asé dé Bormár mazé diyán, Bangladecór mazé yó diyán. Frigate asé dé Bormár mazé fañssán, Bangladecór mazé asé dé cáttán. Bormár mazé corvette asé dé tinnán, Bangladecór mazé asé dé sóuwan. Bormár mazé mine warfare fleet asé dé diyán, Bangladecór mazé asé dé fañssán. Total aircraft Bormár mazé asé dé 280 gán, Bangladecór mazé asé dé 190 gán. Fighter aircraft Bormár mazé asé dé 55 gán, Bangladecór mazé asé dé 44 gán. Transport aircraft Bangladecór mazé asé dé 13 gán, Bormár mazé asé dé 26 gán. Trainer aircraft Bangladecór mazé asé dé 83 gán, Bormár mazé asé dé 93 gán. Special mission aircraft Bormár mazé asé dé fañssán, Bangladecór mazé asé dé diyán. Helicopter Bangladecór mazé asé dé 64 gán, Bormár mazé asé dé 80 gán. Towed artillery Bormár mazé asé dé 1869 gán, Bangladecór mazé asé dé 486 gán. Bormár mazé asé dé rocket projector 486 gán, Bangladecór mazé asé dé 72 gán. Navy fleet Bangladecór mazé asé dé 112 gán, Bormár mazé asé dé 155 gán. Dedicated aircraft Bormár mazé asé dé 21 gán, Bangladecór mazé nái, Bangladec zero. Attack helicopter Bormár mazé asé dé nou gán, Bangladecór mazé ekkán nái. Onoráttu zodi endilla bála bála video saito mone hoilé onorá Facebook page gán follow goitté no fóraibá, ar YouTube channel ot sódde óile YouTube channel gán ekká subscribe gorí diba. Onorá endilla bála bála video fai zaiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.